chetondunsi Dillai aroi ok phludun. Manja along akimi Karbi Serlongphu restaurant kangpupon. Manja ahavar along pen kechengsi Karbi Serlongthu restaurant kimi Lumbajong Block a-BDO arideng kangpupon. Lasonsi Jangmipo niphai throk arni Manja along kedo Lumbajong Seher Group ahut along akimi restaurant kangpuponji aphan Loren Rongpi pen bor-iponsi pini Lumbajong Block a-BDO Ritami Likpi arideng pen Karbi Serlongthu restaurant kimi ingpuponlo. Lapen labangso a-restaurant along Karbi traditional food item ador kijum pen longponji lapen fast food sitame longponji lapen akenangsot do pulote birthday party lapen bang akhei atum jongsi piso chepangri athai ave pulote labangso Karbi Serlongthu restaurant along avarsai longponji pusi restaurant ahemphu Loren Rongpi pen nangthandun. Labangso Karbi Serlongthu restaurant kimi kangpupon along Lumbajong Block BDO Ritami Likpi, nominated MAC Krishna Bhattarai lapen Lumbajong Block along Gram Sevak Upor Medhi, accountant Dhonsing Terang lapen BDO arisangho Miloti Timungpi pen Sintu Killingpi lapen Block staff Sona Singh Hanse atum chetongdunsi restaurant kimi kangpu ardi pidun. Manja pen nangkelo birta Kiron Hanse, News Desk Report, P News. Dak kachinghon nelitum gaonbura, neliphan baitu nangpilo je Serlongthu restaurant menu nangpilo si, neli pini pen ke laso Serlongthu restaurant menu kangpu-iklo, dak item tok-iklo, item do-an ave-an ta kechumi item ase lo, kadokave ta order chukri te chulong si. Lahenlo menu amen, hotel a-project amen lo lahenlo. Hotel a-project amen lo lahenlo Serlongthu restaurant. Lasi kadokave aphan pachini-iklo, ke dak Lumbajong Block along ta lason isi do, je Serlongthu restaurant do. Kadokave ta kechunani, kejunani pu ta dak cholonglo, mesen adim lapen ke atmosphere ta mesen. Lasi kadokave aphan ta pachinilo, lasi Serlongthu restaurant. Lasi laso restaurant abang ke mesen restaurant lo, lasi kadokave ta vang-iklo, dak chulekang junekang-iktha, vansi chuneri chon. Ipu ason. Ladak block one isi restaurant mesen do nai isi. Laso restaurant abang dak bonai-iklo, ke kerani abang abang kelang keri abang ke self help group lo. Lasi self help group atum mata ya kong kono pa dolong lapen ke kadokave rat ta isi isi longpo je lason dak lason pen bang bang pa group sitame di, ladak mari mara chudekang-ik, bita chudekang longpo. Lapen dak provision bi-etlo, lasi menu ta bi toklo, lasi item pima chui ta chongvai-iklo, cholongpo. Lapen aro arer abang ke original. Keso dak kali, pai kom dak kali. Lasi kemesen a-project si ke-en ponlo pule, itum a-BDO abang ke, taon si laso project patang tekanglo, lapen opening tekanglo. Lasi baki an ke ilitum si chelang jari nangpo, ilitum si cholai nangpo. Labangso project abang ke. Mesen project lo ta rong ke lason longle. Lasi dak ta na rai lo ma, Lumbajong Block along abang ke lason project lo. Rong prek lo, rong prek lo. Padopon nang si, theng pon nang. Pangcheng. Ini lo, project mati ma, ini opening tekanglo. Lasi kecho yunan ta pini pen longpo. Exam kecho, kecho, Karbi Anglong arat do-an aphan ta aphrangsi neli nangpachini ba kethang kangtung abang ke lahei-iklo. Je Manja along sitame ilitum Karbi pen ketun kedang lapen kecho kejun avarsai kasiksak kedo ajoine pen lapen ahin ahin pen kedang ilitum arat atum do, lasi alangtum kecho ponji ba mari lahai kethek ponji kelang ponji lahai kasiksak kedo ajoine pensi nelitum ladak la Manja Lumbajong Block SSG Hut along baideo atum pen chingvai chingsai pensi mane pini pen abang ke ladak Karbi Serlongthu pu amen irponsi restaurant akimi kangpupon-iklo, lasi kadokave atum aphan sitame neli choningrilo, je nanglitum joike joiphan mesen pen nanglitum dak kecho kejun longji, fast food lapen abangke ilitum traditional jitu kecho ilitum tangmoi kalangdang pen chenglo, ke-uk kephi lahai pen ilitum an abangke ilitum ok kimi ponji aphan abangke ilitum kecho kejun aphan tame ilitum kepon dolo. Lasi Karbi Anglong arat lapen angtan arat kadokave kibu kithi sarhu sarang atum aphan sitame mane apor along an abangke nelitum ladak boha asonsi kethek dolo. Lasi nangtum anuttin aphan sitame kevang pen nangkahumri pen nanglitum an ong sitame ba kutum nangtum kecho kangtung kelang kangtung sitame ladak longpon ikpo pusi neli nangtum kadokave aphan pachini lo. Pini neli Karbi Serlongthu restaurant abangke neli alo tu. Ahem abangke video Manja Block SS Ghat pu self help group atum si kepanong property. Si angsong abang khali lo adim abangke, amatsi heno-etlo. Lang ekdom free lapuson athak lo, lahai topic abangke heno ajoine si, amatsi video mem pen chingvailo, lason pulo tangte ahem abang heno ong-ong mem. Si pini ison akimi klem me te chok ma pulo video mem atum tame nangchiklo-un o lapu pulo tangte mesenji, lason le klem me nangli ning hang pulo tangte nangli khi nangli dat pen nangli klemnon. Lason pulote mepik alam lo pusi neli mena, neli khi abida sitame cherap chito jirpi jirpo atum pen kacherap ajoine arnam ahirjume lapen kadokave Karbi Anglong arat ahirjume pen ajoine neli pini abangke labangso restaurant Karbi Serlongthu pamen chi-alongsi pini pen abangke kipon. Mane kachethek pon do, mane jongsi nolong ke, mane akai kachelar ason ove chuprik chupa alam si do-ik koklo. Lasi ilitum korpi ta un-e tini det kachokche. Lason pensi ilitum aphan abangke elang bomlo. Laso pusi mane apor apor pen mane nelitum laso ahormu ta do, je mane jongsi dak birthday laso mahang thek ba arleng kethe sitame mahang thek, don rap pen jirpi jirpo pen kecho kejun ladak jongsi apor nangji pini pulo tangte lahai atum aphan sitame nelitum abangke welcome lo, lang abangke phapon dolo. Lapen mane konamona atum aphan sitame mane jongsi chepangri chepangdonji adim ave pulo tangte mane alangtum aphan sitame Biba Bhavan asonsi nelitum pen pindeng ponlo. Lasi laso ateng sitame alangtum aphan sitame adim dolo. Lahai tame nelitum kethek pon dolo. Labangke. Lasi mo jongsi nanglitum aphan kenangji do pulo tangte nanglitum sitame labangso mane apor aphan abangke nanglitum aphan ke dak kelong. La. Thu pulo tangte labangke ser alongthu. Athema ilitum abangke longthu lemsai ta itum chedangji. Lasi ilitum mena amen pen chi nangji pulo tangte pini arni abangke ilitum aphan tame pirthe along jati krehini jati pharo sitame ilitum aphan chini nai. Lasi angtan pen kevang sitame Serlongthu pulote kopima pu abang, mane abang nangkarju ba mane ajirpi jirpo atum pen abang charju than sitame Serlongthu abangke lake longthu aser. Laso aphansi nelitum abangke kachir ponlo. Neli dak neli tame Karbi pulo ko. Si amen sitame Karbi amen pen si chir nai lapen Karbi amen pen si chepathang nangji. Mane chepathang pon nai bela. Chethang nangji. Laso apotsi neli abangke la Karbi Serlongthu abangke chir pon nangji. Pen nangkaprek abangke lalo fast food abangke longpo, Chinese fast food, jene ba chow, momo, dry fry, chicken dry fry tangho, fried rice tangho, lapen lason noodles item hai longponpo, lapen abangke kecho abangke lalo, kecho abangke jata lo ilang, o, ke-uk longpo. Kadokave ta long ato, itum a-Karbi pini an abangke, itum kedang an abangke longlap. Lapen ke konamona atum ajat tame nelitum piponji, alangtum kosonsi aning kehang ma hala, kosonsi ajat tame nelitum pipon dolo, lasi pajo pajo si nelitum abangke chokpon. Non birta angton pen arju-ik tha. Dillai aroi along rong throk arat chingrumsi hiru pen Karbi ok kipru arni kapamandun. Jangmipo niphai throk arni ke Karbi ok kipru arni lo. Apotsi Amlokhi along dodo a-Karbi atum rong throk arat chingrumsi Karbi ok kipru arni kapamandun. Labangso ok kipru arni arni rire aphrang Dillai aroi Arnam arni aphan banta buhut pen chepamesi ok kiri pangchengponlo. Bangso ok kiri aron ateng pen guthe ridamsi aron pen ok neppon rinti. Manja pen nangkelo birta Kiron Hanse, News Desk Report, P News. Itum Rongkhelu ahavar pen nanglitum media do-an aphan setame kardom nangchipi lapen nelitum ning kangsam pen nanglitum nangchitononglo, ansose nanglitum keklem kedam aphan mesen aphan neli ahin pen nelitum rat pen ta chorolo. Athema pini bang aphrang ho ako pen setame Karbi Okpru pu pathik pen Lasi bang council pen pini, mane, kalanglo April tarik 6 arni, je Karbi Oklu pu laso arni nelitum ladak rong throk do, nelitum rong throk pensi nelitum rumet habit damsi nelitum kiphur damsi pini kebi kethi ladak rongber rongthak rong throk arong pen nelitum la Dillai aroi along nelitum rumet pen nelitum ok chuprulo. Lasi nelitum